Mog bagiye Ruáingar hátiyar dóijje dé ARSA, RSO yare itarar bahana diyene hás gorí enar Ruáinga koum ókkolore zulum gorát cúru goijjé dé ennar babote. Ar Fortify Rights or torfóttun héndilla international court or mazé, ICC r mazé hás gorí enar Mog bagire cek goríbolla warning zari goijjé dé hínor hás gorí Ruáingar organization mili enar Ruáingare zulum gorédde hínor babote hás gorí enar Fortify or torfóttun maitté dé hínolla bóli cúkuriya zanadde. Ar hás gorí enar Busidong or mazé héndilla háñsot 3000 foijjonto manúic ókkole ziyól hánama bon gorí raké, héçe bútore uggúa maincóre zulum goijjé dé héndilla manúic Bangladecor mazé enar daba ocúd gorí baade mori giyé dé, ibar kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Cottor town or mazé héndilla zulumore bordac gorí no fari héndilla cót cót manúic ókkol gór sára banai félaiye ar gór ókkol furai di félaiye dé Cottor town or mazé, inor kessú hóbor loi. Malaysia Anwar Ibrahim or torfóttun hamore istafa dibolla bóli hoinar, hamottú lami zaibolla bóli hoinar, Malaysia ham orotal goijjé dé. Inor kessú hóbor loi na, RSO r torfóttun statement bair goijjé dé, inor kessú hóbor loi na, sáhadri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, héra ze óile 27 March 2025. Mor ador bái, hás gorí enar Mog bagir torfóttun ehónor time or mazé hás gorí enar Fortify Rights or torfóttun héndilla Mog bagir hélaf abas tuillé dé ennanor babote fura duniyar international court or mazé, ICC r mazé foóñse dé héndilla ham ókkol goijjé dé, ar hás gorí enar International Criminal Court or torfóttun cek goríbolla bóli enar Mog bagi hoddé tarare susen goríbolla bóli enar warning zari goijjé dé ennanor babote hás gorí enar ehónor time or mazé Ruáingar zin hátiyar dóijje party ókkol asé, inor bahana diyene ar ítarattú zibá Fortify Rights or torfóttun statement bair goijjé asé, ibáre sáf gorí inkar gorí deháiye. Yá baade óite héndilla Arkanor bútore Ruáinga maa boin kessú baki asé, 5 lak, 6 lak, 10 lak zedún baki asé, inore hon torika loi ene zulum gorí furai félaibolla tarar torfóttun noiya bafe politic gorédde héndilla dehá zar. Kiyólla hoilé ehónor time or mazé héndilla Arkan Salvation Army, yátoba hono hában RSO yar Islamic Mass, itarar bahana diyenar ódor biyót Ruáinga koum ókkolore zulum gorér ar mara dóra gorédde, din bodin manúic ókkolore héndilla gór sára banai féler, ar góttun neelai diyene bilor mazé hále tambu bani eredde héndilla yó dehá zar. Ar gura gura fuaindóre héndilla kotol gorér, ar juan juan mela fuaindóre rape gorí ene baade mari féler, juan juan morot fuaindóre dóri dóri loi zai ene héndilla hono hában tuáñra hátiyar dóijje party loi sáñt asó bóli ene dóri dóri ziyól ókkol dedde héndilla yó dehá zar. Yar agottú héndilla hono hában 17 wá foijjonto family ókkol héndilla góttun neelai diyene bilor mazé hále bon gorí rakí, yátoba ziyól dil 3 mac, ziyólottú tiya diyene suri aiccé, yá baade bilor mazé hále tambu bani aijjé, ar uggúa 10 wá family héndilla hono hában ódede héndilla Bangladecóttu daba ocúd gorí ene Bormat giyé dé hínore dóri ene susen gorí tiya foicá gunari loiye ar nizor góror mazé zaito no de. Yar agottú héndilla 70 gó foijjonto family 2024 or mazé héndilla mani góttun neelai di, neelai di baade ítara dut tokolif Bangladecór ekkule faral giyé, farabotti daba ocúd gorí ar matte giyé dé héndilla 200 foijjonto, 70 gó family r mazé héndilla 225 manúic ókkolore beca beci zulum ókkol goijjé Mog bagir torfóttun. Héndilla torika loi loi enar mani ki beci beci zulum ókkol goijjé dehá zar. Amar ta héndilla goto foóru yó héndilla tokriban kessú Ruáinga ókkol héndilla 24 zon foijjonto Ruáinga ókkol Mog bagir zulumore bordac gorí no fari héndilla só wá foijjonto family ókkol 24 zon só family r mazé héndilla ai enar hás gorí enar hono hában Ziljila hóde Ziljilar area r mazé aina buth ókkol no goijjé dé hás gorí, héndilla Bangladecór BGB r torfóttun ítarare tuli loiye dé héndilla yó dehá zar. Ehónor time or mazé Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika loi enar, dhoilla bodhoilla kaiyum loi enar Busidong ottu de bana Mondur mazé zulum sita beca beci gorédde héndilla yó dehá zar. Aró sáte hás gorí enar Busidong or mazé héndilla, Busidong ottun 1 lombor re uggúa zenna asé na, ottu uggúa Muhammad Ershad bóli hoino uggúa fua, ítarar loi giyé dé 2024 or 3 macor 30 tarike hítare dóri ana loi gil goi. Yá baade loi zaine ítare ar ekkán ziyólor mazé héndilla 4 mac 6 mac foijjonto rakíl, ar ekkán ziyólor mazé héndilla 28 din foijjonto rakíl. Zin ziyólor mazé 6 mac rakíl de asé, ziyól hána enanor mazé tokriban héndilla 700 foijjonto tattá Ruáinga juan fuain ókkol Busidong ottu de Mondur ottu dóri loi giyé dé manúic inore enanor bútore raikké. Ar in dine din mor moli ena hottó foijjonto hána no dito, 2 din mili ena hottó hána dito de. Héndilla torika loi enar manúic ókkolore beci mara dóra goijjé, beci zulum ókkol goijjé. Busidong or ziyólor bútore zeddún manúic ókkol héndilla ekkán ziyól hánar mazé héndilla mani ki 700 manúic bon gorí raikké dé, ér bútore no uggúa zulum no goré dé, kesa nuk ári no félai dé, hono hában, gaa loi enar mombatti órai no de dé, héndilla dhoilla bodhoilla torika loi enar karun lagai no de dé, héndilla uggúa manúic nai bóli hoine ibar torfóttun héndilla hoiyé dé endilla dahá zar. Aró sáte sáte endilla íba zulumoré bordac gorí nofarí ziyólottún héndilla suri faijjé dé héçe bútore hás gorí Bangladecór ékula ene endilla dabai goittó aiccé dé héçe bútore íbaré ódor biyá zulum goijjé, mara dóra gorí endilla hoilla fuñzi tommo zula fan zula félaiye. Íba ar bordac gorí nofarí ene honó dabai ocót nofar Arkanor bútore Bangladecór mazé aiyéne hás gorí íba dabai ocót goríbolla Mog bagittú héndilla information loiyéne aái baade íba Bangladecór hospitalor mazé foóñsi baade héndilla 3 din baade íba mara giyé dé héndilla yó dahá zar. Far inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Goto hailla 25 tarík, goto foór 25 tarík íba dine 3 baze mane ki Bangladecór hospitalor mazé mara háiye dé héndilla yó dahá zar. Ehón ek thaimor mazé buzí dé ziyólor mazé héndilla ek zagar mazé 700, ar ek zagar mazé 1200, ar ek zagar mazé 1000, héndilla tokriban 1100, héndilla foijjonto manúic ókkol héndilla 3000or uore foijjonto héndilla juan juan morot fuain ókkol héndilla 35 bosóror nise óite héndilla 18 bosóror uore héndilla juan fuain ókkol dóri anar Mog bagir torfóttu 3000 hañsé aiccé manúic ókkolore buzí dé ziyólor mazé dar oinno oinno zagar mazé héndilla bon gorí raikké dé héndilla yó dahá zar. Mara dóra bái, en buzí dé ziyólor mazé manúic raikké dé inor honó hóbor nái, no fura duniyai hóbor no far, no honó ekkán dece tarár héndilla hóbor no sar, ar hás gorí UN or torfóttun eçe honó hóbor héndilla hóbor sai no farer, ar honó uggwá insaniyotor hókor dháke goli ene hín tadarak gorí no farer, héndilla zulum gorí buzí dé mazé zin Rohingya bon raikké dé asé inore 2 din mile hátta bad de, eçe thaimor uore zai na, baijja baijja na, honó adá fainna gorí félai, ar ham gorár de, dhoilla bodhoilla torika loi na. Yar age héndilla military thaimot de héndilla ki no gore, Rohingya hoó de inore zulum no gore, héndilla system loi na ki gorá cúru goijjé, zulum ókkol gorá cúru goijjé de héndilla yó dahá zar. Mara dóra bái, enar sáte sáte hás gorí enar Cotto Townore héndilla 2023or mazé hás gorí enar kobza goijjé, 2023or héndilla 8 macor mazé kobza goijjé, 3 mac óite héndilla 8 macor bútore kobza óiye buli hoó enar Cotto Townore hás gorí enar Mog bagir torfóttu elan goijjé. Ar Cotto Townottún héndilla ze Rohingyar gór ókkol asé héndilla fottí ekkán Rohingyar górttún héndilla Mog bagi ókkolore thes ókkol diya foitto, ar hána lana ítara zenna maigge nan diya foitto. Hás gorí enar ítara Mog bagi ódor biyó zulum gorónor dór Rohingyar zin héndilla báte fare, tiya foicá fare, zendilla fare, héndilla modot ókkol goittó. Ehón ek thaimor mazé kulle kul ziggi soru samana, zin doulot ókkol asé, goru sól foijjonto héndilla Rohingya besi enar Mog bagire hába félaiye. Ehón ek thaimor mazé ar kessú nai de kessú dine fare de héndilla buli enar. Háli Mog bagir torfóttu Cotto Townor mazé hás gorí enar ze kaila Cotto Townor mazé Aguwa hoó de zaga hénanor mazé hás gorí enar fara hénanor mazé beca beci héndilla Rohingya koum ókkolore beca beci zulum ókkol goijjé, ar mara dóra goijjé, ar fara hénanor mazé héndilla honó ekkán thes dine fare de nalla buli honó kessú besi enar Rohingya háibolla bad no bad de halotor mazé hás gorí Mog bagir torfóttu zulum gorér de na bordac gorí no fari. Rohingya ókkolore neeli zaito hoi baade héndilla honó hóbor soli mari oin dóra de na héndilla fara thiya furai di félaiye de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene ehón ek thaimor mazé Mog bagiye zin zaga ókkol kobza goijjé de asé, fottí ekkán zagar mazé sirif bana Rohingya koum ókkolore zulum gorí enar Rohingyar mal sompotti doulot ókkol dóngco gorí félar, ar ítara din bodin héndilla ration ókkol ar din bodin honó hóbor héndilla budget ókkol magonor dóra Rohingya ókkol soli no farer de héndilla yó dahá zar. Ar Rohingya ókkolor zulumor mazé, zulumor mazé botti asé héndilla Cotto Townottu uggwá Rohingya beci sinta depressionor sáte zahir goijjé de héndilla yó dahá zar. Mara dóra bái, enar sáte sáte hás gorí enar ehón ek thaimor mazé RSO ye héndilla statement bair goijjé de, ér bútore RSO ye héndilla Rohingyar organization asé, ítara héndilla zin ICC crisis group or mazé sáñt diyanar tarare mane ki héndilla mane welcome zanai de hínor babote hás gorí enar tarar torfóttun héndilla statement ekká bair goijjé de, hér bútore héndilla Rohingyar organization mili ene hísabe gorí ham goríbolla tarar torfóttu kucíc gorér, ar public hísabe boni ene tarar torfóttun héndilla cúkuriya zanar fura duniyare. Arkanor bútore zulum ókkol Rohingya koum ókkolore zulum gorér de hínor babote tara héndilla information ókkol Bharot decor maincóre zanar de héndilla dahá zar. Ar tuáñra ze hátiyar dóijjo hoilé tuáñrattú honó ar politic no lager. Hátiyar dóijjo hoilé bor Arakan Salvation Army nan héndilla gorónor bútore zai na onora ki goró, maa boinor hók de bodola loibolla ki goró, kucíc goró. Onora eçe bare bare héndilla statement hodin tuli tuli ene ki no goijjó, politic no goijjó. Onora Bangladecor kule, Assam bani Bangladecor kule táki enar, te Arkanor hóbor ki zaniba, tuáñrattú kiyólla hánna gane Rohingyar babote statement tula forer. Tuáñra statement tuáñra tula, Mog bagire mari anar, Mog bagire zin Rohingya koum ókkole zulum goijjé, inor bodola loibolla ki goró, kucíc goró. Ar zodi politic gorí anar zodi dec lowa fore, zodi hoó de óile hátiyar félai ene aste gorí anar, Bangladecor refugee camp ókkol ene public boni anar ration de, tar bade ér bútore ki goró, politic goró. Mara dóra bái, enar sáte sáte hás gorí enar Malaysia Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Malaysia Kuala Lumpuror mazé héndilla 20,000 foijjonto manúic ókkol héndilla demonstration goijjé. Malaysia Anwar Ibrahimore hamottún lamai félaibolla buli na, istafa dibolla buli hoinar. Hás gorí enar ze ekkán Malaysia Kuala Lumpur Kotaraiya ze ekkán hono hono moijjé jamia asé, moijjé negara óite moijjé jamia, ar Klisisir area mazé, ar hás gorí enar Putrajaya mazé, Selangunor mazé héndilla tokriban tin zaga mazé héndilla ítara demonstration goijjé dé héçe bútore 20,000 foijjonto manúic óil. Ar hás gorí enar ibá demonstration kiyólla goijjé hoilé Malaysia Anwar Ibrahime yar agottú ham no faité héndilla, 2022 or mazé ibá ham no faité héndilla, mane ki fura Malaysiar maincóre beci wada hát goijjíl, héndilla telor dam homai félaibo hoiyé, bad baki héndilla hána lanar zein barangor tax ókkol asé, tax in homai félaibo hoiyé, ar manúic ókkolor gór bára héndilla current bill inore homai dibo buli hoiyé, inore homai no de. Ar hás gorí na héndilla Malaysiar manúic ókkolor ze hán ekkán zulum beci der goijjé, zulum inor babote suseng goribo buli hoil, ar héndilla ziyól hána ma manúic ókkol asé, itarare kessú maf dibo buli hoil, ar héndilla hon ekkán bodda bodda problem asé de inore héndilla maf hísabe gorí ana adai goribo buli hán ibar torfottún solurú Malaysiar mazé sóiyi uore solai loi zaibo buli hán ibar torfottún wada hát goijjíl de héndilla hon ekkán wada hát aijjó foijjonto tokriban 2022 óite aijja 2025 or bútore hon ekkán fura no gore buli hán héndilla pablikor torfottún beca beci sinta zahir gorí de dahá zar. Ar hás gorí ana ziba Malaysiar mazé héndilla agama party asé, ziba héndilla Islami party asé, ibar torfottún héndilla hortal goijjé de héçe bútore Malaysia Prime Minister ziba héndilla hon awan Doctor Mahathir asé, ibar torfottún aijja tokriban 100 bosór háñsaicca boc óiye de, iba foijjonto héndilla gotá hailla lamiyanor héndilla Malaysia presidentor babote héndilla iba eddo demonstration goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ehónor thaimor mazé héndilla zin demonstration goijjé de asé, gotá hailla ziba 26 tarikka Malaysiar mazé hortal goijjé de asé, ibar torfottún héndilla hortal goijjé héçe bútore Malaysia Prime Minister ziba Anwar Ibrahim asé, ibar torfottún héndilla sinta de perecani zahir no gorí dahá zar. Ibar torfottún hoó de tuáñra zodi hortal goró, en zodi hoó de gorí fariba, kintu añí wada hoiyí de in wada in hámaka mumikka furai gorí zaiyum buli hán ibar torfottún héndilla ekrar goijjé dahá zar. Ehónor thaimor mazé héndilla goto foru tuccu tokriban 3 dinor bútore héndilla telor dam homai di félaiye de héndilla yó dahá zar. 2 tiya 50 foicá síl tel, éçe ehón 2 tiya 99 foicá gorí ana ibar torfottún telor damor hárga homai félaiye de héndilla yó dahá zar. Mumikka ham in zin hoiyé in beggúnore wada hát fura gorí zaibo buli hán héndilla Malaysia Anwar Ibrahimor torfottún héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar hát ar Malaysiar mazé héndilla ar Rohingya báiyain edde bóinain ókkol zin ze zagat asé zagar mazé beggúne bála táiba buli acá gorí. Ar Arkanor bútore maa boin ókkolor zulum ódde, inor zulumore bordac gorí no fari Bangladecor mazé sahara lodde e Rohingya koum inolla beggúne dua gorí buli acá gorí. Ar ze hára bari dóra no fadre video beci beci share goriba, tako ar báiyain házar zai gorí, ar báiyain to bála lage hoile uggwá Arsan News Team mazé subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.